Cɛ gɔr kɛl pi̱i̱ ben. Gɔr yɛ kɛ nɛmbär. Cua kulɛ bi nyɔk ko̱n nɛɛk Riɛk Macar kä ta̱a̱ rɛn a liŋ jɛ. A thuɔ̱k walɛ yi thuɔ̱k. Ca lat ala my story. Yeah. Ala ka dee tiɛ mi ca gɔr. Ca gɔr yɛ kɛ nɛmbär but bi muc kɛ meaning kɛ wɛ. Ala ben ca gɔr a. Ala ca 22 ca gɔr la 23. Ci liŋ tä? Ala ca 1 ca gɔr. Ci liŋ tä? Ca 4 ca gɔr. Ci liŋ tä? Ca 2 ca gɔr. Ci liŋ tä? Ca 1 ca nyɔk gɔr. Ca 21 ca gɔr, yes. Ala 21. Wadu. Wadu ka pan kɛ thiec in diɛl gɔr. Ala min ji̱ kɛn ala. Ala min bi kuan liŋ tä. Ala kɛn, ala kɛn, ala kɛn. Kɛn a yur kɛ ca kɛ lat kɛ, ka kɛ lat kɛ cɔp liŋ mi yɛ kuan diɛl. Ka kɛ lat kɛ kuan gua̱r in gua̱r in dun. Ɛn tiɛ liŋ tä. Ɛ gua̱r in gua̱r in dun ti yɛn.